Bak tam makineyi çalıştırmaya geldim. Şurasını görünce şüphelendim. Abi. Ne yapıyorsun orada? Serin mi geldi orası? Şapşik misin oğlum sen? Çevirsen onu. Düşsün. Ağır basıyor. Anneciğim Salak gidiyor. çık dışarıya, sütlaç. Sütlaç çık. Çıkmıyor da. Çıksana anneciğim. Çık. Allah'ım ya. Çık lan, Alex de içinde mi yoksa? Alex Şu Alex böyle salaklıklar yapmaz.